uthi phezu kwale ntaba ingabiyelwanga. Bathi abanye ababhali intaba yokakayi, bathi abanye ababhali yintaba yohlaza. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Cha ndiphawula into apha, kunabantu abaninzi. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Kunabantu babephiliswe nguYesu. Inkosi yoxolo mayibe nathi. La mfama yaseYeriko ikhona inkosi yoxolo mayibe nathi. La mantombazana amabini kwakuvuswe ubhuti wawo akhona apha. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Ixesha lesithoba tatu class kodwa abantu balapha